la cajita que el socio nos puso en el chat. Miren, esa es la cajita y definitivamente miren el ruido que hace esto. De verdad que esto es horrible el ruido. Yo llevo muchos meses tratando de encontrar esto y de verdad que no lo había visto en realidad. Pero ahí está, ese es el ruido. Voy a engrasar como dijo el socio. Vamos a ver si se ve el ruido, porque verá, mano, de verdad que vamos a ver si esto se puede solucionar, porque los supermecánicos no lo han hecho. Así que bueno, mi pana, gracias. Bueno, para que vean ahí yo le metí WD-40, después la grasa líquida y después grasa, y miren cómo se fue el ruido. Así que pues parece que eso no es algo de lubricación. No sé, de verdad que yo creo que es más fácil lubricarlo de vez en cuando que llevarlo al dealer para que lo arreglen, porque de verdad que esa gente no va a hacer nada. Así que bueno, pues gracias al socio que me ayudó ahí en esa, porque de verdad que ya era desesperante el sonido. Bueno, vamos a ver si de verdad funciona.